batlo kopangwa le bafo hohang jwale ke ba ke maemo hantle ona tle ke practice hore na se ke le mofumahadi dumela ka ke shwenya ka re ke a nyonya hello dumela ke ntse molemo tla hata lefatshe la le rekile monna ka le borena dumela mofumahadi ke dumela Auslelo. Ka ntse o ntse o le momo. Ya tla se tlo tshetse. Sefapa. sa tlo batla a ke go bona mo ke emetse mabaka ka Ja re buile go utlwa ona. Bele ka ndete mosoletso wa magana na. Nna ibela ka ke tlo ba phala ha ena ke hatisa wa. hela ntshego go monna ka ha so sekotso maloso kotso malao e mo le mo motse mo santsa ipatlela maemo Fela o tshwanetse. mamela mona ha o ba phala morena nix ebile tshego ha ga lokela re nne re bonwe le batho ba tshwanang le wena tshego re se re tlo ba bogosi Boslelo. bafo O tsene ke ya ka mono ke re butsa wena. tshego e a budi ya kwana le ka Ska wangga lebala. sa le go futa kela ka ka re dijo tsa moketeng O ska lebala ya ke na paradise. ka ga tse senyamo etsa dile tloa Mona na ke batla o etse le thata mo ba ba memu ba rona ka ho fela ba tla ba teng ha di tla dulose be ke tlobe maboma be lo go ba holenyana be tla tsamao ba fumana mangolo be ka ba bolela pa jolo jwalo batho ba maemo nyana hobane mosola re tla renela batho fela tje bo di se di ba ke ba batla mo gale ba ntlhubuile hela lapa la moreneng ane le sa re tsebe le hore na rona ba sotho re dumedisa ba re etla tsona tsona tsa mavenda nda batho ba modimo hai ke batho ba tlo kena ka ya se go tsometse a hona mo go tlo ke tsamaya re bole motla hata fatshe la le rekileng ya bona nako ko ha o ka sheba le ile go santsa phapilene mosola ha so ka diwa le boreneng kona tlo tla diwa matsatsing a tlang empa ko ena ke tse hore ke na sentse la rone go kutlwa le mading ya ka mona nang hore jwale se ke le mofumahadi o tsebe le tshahla ke mo phukile mpe ke re tshahla tsamaya ha re sa tlameha hore be ntse re dula le wena mona ke mo phukile a sa rotla ka mona ke no go go le batho na ga se sa etsa lo ntse o tshwara batho hona a le wena a go bua bophelo tse bolo mo se tlo utlwa hampe hona ha o so tshwere buka le pene je thato etsa la mo go etsa lang ka e mosola re bile bang kanti a ke re ke nna le tswala ha o le letona hela wena se ka tla pota mona o le tswala mosola ba mo ba le ke na mosedi mo mo tla be ke na le tswala mosola ya re mosola ha le siko be nna tshwara mabaka bana beso ke nna a go teileng ka gala pale ke nna a ngotseng standard 7 ke nna a tla tseba hore na 1 + 1 ke bokae ke nna a tla tseba hore na motho ha re ka se tshare mo patadisa ba ha kukuna hore rang le thato le tla patadisa batho ditsa batho ba modimo motseng wa rona mona ka santsana re sela batho fela kana go tsata ka dimano kwa ke batla kolo ya boteng ke ka ba mofumadi a tsamang ka maoto mosola mosola o batla gore re hlae jwang batho ba modimo lona ntwe ena re senya le pele e kala wa ha re senye hle ke ke tla ba phala eno ba reng ke tshaka ke tsena e ba phala ha ke na ka thapelo tla phala nna ke tla ba mongodi ke be le tswala ha o le letona ha o le siko ke nna buang ke re morena ha etse wa hlaya ga utlwisisa eng bona ha ke re tla tsamaya re bue tabena go ka batho ba rona ha ke re borena bo ke bo tlo mphumana sentse ke balensitse ile ka tshwere ka mo le ka mo le tla tsamaya wa go lena na mosebetsi ke nana re qala qalo haeba wena o tla bo le mongodi o thusa bo batho ka mangolo ena o tla tshwara setempe le balance jalo a teng o tla etsa mosebetsi wa siwa ha ke pattern ke le mabakeng a mang a tsa borena mosola o tsebe hona le mohla ho tla tlo o tsamaye le mofumahadi e lokela e hlake ka jeno go hohle mo tempolase wa bua ka kele ha o bua ka mofumahadi o bua ka eng o kile a bona kae mo morena tsa tsamaya le moqae kwa wena o kile a bona kae ke ka hona ke reng a qale qalong re divorce ke re nyetse mo sena letho re tle re divorce re qale qalong jole mosola a itatele nna be ke uletse ke re ha ebe o na le ntho mo sa tla ka qalong mo o nyala mosadi e mong hape ebile wa moreneng moqae kwa mongwe ka monyana mosola e tla wa moreneng a tla tla latela hala ntebetse wa bona ho la nyana di mo tse hlano ka mora mo modimo o hlorafatsa ka tulo sa borena ke tla tsama ke late president nna atefa ya mo hlahlamisa ke ngwana ke roba ke ha ntwa mo hlahlamisa o tlo o tlo ntsia hantle mona ke itjelle ke mongodi o kwa nyona hleng mongodi no sona fa tla mamela neng ha ke go ga bona le ngwana nyane o tla mamela ne bona hona bele ke tlo wa mofumahadi na a dutsweng ke ditaba jwang o santsa batla o ikara ka ntho mo le nngwe
o tlo ska makala ha eno ka o jesa chefu o tlo ga ke o etsa ha ka ke mo tseba ngwana ne ai la nkimetsa